Presentamos una exclusiva vivienda reformada en 2021 rodeada de un frondoso bosque de pinos y encinas a solo 5 minutos de San Martín de Valdeiglesias. Esta propiedad excepcional incluye, además de una vivienda de 126 metros cuadrados distribuidos en 2 plantas, diseñada para maximizar el disfrute del paisaje y la serenidad del entorno, varias hectáreas del magnífico bosque colindante, que otorga la privacidad y tranquilidad que se busca en este tipo de propiedades. Subiendo a la planta superior, encontramos 2 amplios dormitorios y un baño completo. Uno de ellos destaca por su acceso a una fabulosa terraza que ofrece impresionantes vistas a la sierra, un lugar perfecto para relajarse y disfrutar del aire fresco. Da la bienvenida a un fantástico porche cerrado con grandes ventanales que inundan de luz natural el espacio y ofrecen vistas panorámicas del entorno. Este porche se ha convertido en una acogedora zona de comedor, ideal para disfrutar de comidas al aire libre durante todo el año. El salón es amplio y luminoso, equipado con una chimenea que añade calidez y encanto, y tiene acceso directo al exterior, permitiendo disfrutar del jardín y el paisaje circundante. Además, en esta planta se encuentra una habitación con baño completo, también con salida directa al exterior, proporcionando privacidad y comodidad. La cocina es un sueño para cualquiera, con un diseño moderno que incluye una isla central, una zona de desayunos y una estufa para asados. La propiedad está equipada con todas las comodidades necesarias para una vida autosuficiente y sostenible. El suministro de agua proviene de un pozo propio, garantizando una fuente confiable y abundante. La electricidad se genera mediante placas solares, con una batería que permite acumular energía para su uso durante la noche o en días nublados, reduciendo la dependencia de fuentes de energía externas. Adicionalmente, la propiedad cuenta con una caldera Juncker propano, tanto para la calefacción como para el agua sanitaria. Las ventanas de aluminio aseguran un buen aislamiento y durabilidad, mientras que el porche delantero techado añade un toque adicional de funcionalidad a de la vivienda. La vivienda dispone máxima seguridad vídeo digital, con videocámaras y una alarma de última generación. Además, el cuartel de Guardia Civil se encuentra a meros 4 minutos y solo existe un camino de acceso a la vivienda, lo que asegura una protección adicional. Este terreno es una oportunidad única para aquellos que buscan un refugio en la naturaleza, sin renunciar a las comodidades modernas. No pierda la oportunidad de visitar esta propiedad excepcional y descubrir todo lo que tiene para ofrecer.